Vse, kar napišeš, ostane. Čeprav le s prstom na nebo. Kadar ponuješ nam daljno zvezdo sjajno, neznano, ali urezane v srebro misli svoje nezlagane. Ali bodo rime zbrane, jih bo razumel le poet, je napisano prelahko, plašno, plitko, krhko, mehko, tako da smejal se bo svet za verze krivo skovane. Zelo redke in izbrane ponujajo večno slavo. Če le najdeš misel fino, ki ima še moč, globino, ne postavljaj na glavo, pusti jo, naj dih zastane. Čakaj, da se sonce zgane, zarja s name vse nejasno. Misli, ki so odtavale, znova bodo završale, potihoma, skoraj plašno, vrnile se bodo same. Pozabi na vse že znano, tudi če bo zabolelo. Hrabro pojdi v daljavo in le bistvu daj veljavo, kar bo jasno zazvenelo, daj v rimo brižnost kam. Če ti tok besed zastane, vedi, da bo zelo težko. Potrgal boš zadnjo struno, si postrigal zlato runo, izgubil boš vse viteško, ostale ti bodo ran. In eno pesem v srpščini, Lopta. Stvarno, matematički tačno nisi ništa. Prostor unutar sfere jedino. Nešto si samo tamo. I kad si otvorena, jadna, izbušena, do prostote jednostavna, radijusom, jednim brojem opisana, uvijek istog domašaja, dosadna. Nemaš nijednog ugla, s tobom se ne da ništa računati, a cifre su broj uglova. Ti nemaš vrednosti u bilo kojoj projekciji, običan krug, međa, prazna kružnica, samo šupljina banula, približno, ajde, nula. Topološki nisi bolja, uvek ista, sfera, ko zrno peska, ko planeta Zemlja, ko crven džin, zvezda, groteska. Osmislila te, dušu ti dala igra neka. Igrom si nešto postala. Udarana, nošena, bacana, valjana, rukom, nogom, spravama, milenijum pre Hrista, narode cele, civilizacije zabavljala, Olmeke, Azteke, Maje. Bila si tada krvava, tek odsečena ljudska glava. A postala nasmejana na velikim odmorima, u rukama mališana, na raspustima, u zagrlje dečjih ruku drhtavih, u dodire bosih nogu kaljavih, do ušiju zaljubljena, igrala se i plesala, vrtila se sa njima po čitave sate, celim Božjim danima. Dečjom vikom, milom cikom zanesena, nova, stara, zakapljena. Hvala.